del Olimpo. En lo alto del cielo, más allá de las nubes y los truenos, se alza un reino dorado donde los dioses gobiernan el destino de los hombres. Allí, cada uno de ellos encarna una fuerza, una pasión, una historia que marcó el inicio del mundo. Zeus, el señor del rayo y la justicia, que gobierna con poder absoluto. Hera, la reina de los cielos, celosa guardiana del matrimonio y la fidelidad. Poseidón, amo de los mares, cuyo tridente puede desatar tormentas o calmar las olas. Deméter, madre de la cosecha y del ciclo eterno de la vida y la muerte. Afrodita, nacida de la espuma del mar, diosa del amor, de la belleza y del deseo. Atenea, sabia y valiente, nacida del pensamiento puro de su padre Zeus, guía de héroes y estrategas. Apolo, dios del sol, de la música y de la profecía, símbolo de la perfección y la armonía. Artemisa, la cazadora nocturna, protectora de la luna y de los bosques. Ares, dios de la guerra, del fuego del combate y la furia de la sangre. Hefesto, el herrero divino, que con fuego y metal forjó las armas de los dioses. Hermes, el mensajero alado, veloz, astuto, capaz de viajar entre el cielo, la tierra y el inframundo. Y Dionisio, el dios del vino, la locura y el éxtasis, el que enseña que incluso en la locura puede hallarse la verdad. Historias de poder y traición, de amor y venganza, de sabiduría y locura. Leyendas que no solo dieron forma al Olimpo, sino también al alma humana. Prepárate para adentrarte en un mundo donde los dioses caminan entre los hombres. Donde el trueno anuncia el juicio de Zeus. Y donde cada pasión, cada deseo y cada sombra tiene un rostro divino. Estas son las leyendas del Olimpo, donde los dioses nunca mueren. Zeus. Cuando el universo era joven, no existían ni los dioses ni los hombres. Solo reinaban los titanes, hijos del cielo, Urano, y la tierra, Gea. Entre ellos, el más poderoso era Cronos, el señor del tiempo, que con una hoz de piedra había destronado a su propio padre. Pero el poder de los titanes traía consigo una profecía. Así como Cronos había vencido a Urano, uno de los hijos de Cronos lo destronaría a él. Temeroso de ese destino, Cronos tomó una decisión terrible. Cada vez que su esposa Rea daba a luz, él devoraba al recién nacido. Uno a uno, los hijos desaparecieron, Hestia, Deméter, Hera, Hades y Poseidón. Todos fueron tragados por el dios del tiempo, para nunca volver a ver la luz. Pero cuando nació el sexto hijo, Rea ya no soportó más el dolor. Decidió engañar a Cronos. En lugar del bebé, envolvió una piedra en pañales y se la dio a su esposo. Cronos, sin sospechar, la engulló. Mientras tanto, Rea escondió al niño recién nacido en una cueva secreta del monte Ida, en la isla de Creta. Aquel niño se llamaba Zeus. Creció oculto, alimentado por la ninfa Amaltea, que lo cuidó con leche de cabra y miel silvestre. Para evitar que Cronos escuchara su llanto, un grupo de guerreros, los coribantes, bailaban y golpeaban sus escudos día y noche, ahogando cualquier sonido. Zeus creció fuerte y sabio, y con el paso de los años, su poder se hizo evidente. Cuando alcanzó la madurez, juró liberar a sus hermanos y vengar la crueldad de su padre. Con la ayuda de la diosa Metis, ideó un plan. Metis le dio una poción mágica, y Zeus, disfrazado, se la ofreció a Cronos. El titán la bebió sin sospechar nada, y de pronto, comenzó a vomitar a todos los hijos que había tragado, uno por uno, Hestia, Deméter, Hera,
Hades y Poseidón, vivos y tan jóvenes como el día en que fueron devorados. Los hermanos se reunieron, y juntos se alzaron en guerra contra los titanes. Esa batalla fue llamada la Titanomaquia, y duró 10 años enteros. Las montañas se derrumbaron, los mares se alzaron, y el cielo se partió en fuego. Los titanes, comandados por Cronos, eran poderosos, pero Zeus liberó a los cíclopes, gigantes de un solo ojo que habían sido encarcelados en el Tártaro, y estos, agradecidos, le otorgaron 3 armas divinas. A Zeus, el rayo. A Poseidón, el tridente. Y a Hades, el casco de la invisibilidad. Con el rayo en su mano, Zeus lanzó una tormenta que iluminó el mundo entero. Los titanes fueron derrotados y encerrados en el Tártaro, bajo la vigilancia de los hecatónquiros, gigantes de 100 brazos. Así terminó la era de los titanes, y comenzó la era de los dioses. Zeus se convirtió en el rey del Olimpo, y repartió el poder entre sus hermanos. A Poseidón le dio el mar, a Hades, el inframundo, y él mismo tomó el cielo y la tierra como su dominio. Los dioses construyeron el monte Olimpo, su morada celestial, donde las nubes eran su suelo y el trueno su voz. Zeus gobernaba con sabiduría, pero también con deseo. Era conocido no solo por su poder, sino por su pasión. Su corazón inquieto se enamoró una y otra vez, de diosas y mortales por igual. Su esposa era Hera, su hermana, la reina de los dioses, celosa y vengativa. Pero ni siquiera ella pudo contenerlo. Zeus tomó innumerables formas para conquistar a quien deseaba. En toro blanco para raptar a Europa. En lluvia dorada para unirse a Dánae, madre de Perseo. En cisne para seducir a Leda. En fuego, en águila, en nube, nada le era imposible. De sus amores nacieron héroes y semidioses, Heracles, Hércules, Perseo, Minos, Apolo, Artemisa, Hermes, y muchos más. Cada uno llevaba una chispa divina, reflejo del poder de Zeus sobre el mundo. Pero su reinado no estuvo libre de desafíos. Los hombres, a veces, olvidaban su poder, y los gigantes, hijos de Gea, se alzaron en rebelión. Fue la gigantomaquia, una nueva guerra donde el cielo volvió a arder. Zeus, con su rayo, destruyó a los gigantes y reafirmó su dominio sobre todos los seres, mortales e inmortales. Con el paso de los siglos, Zeus se volvió más que un dios, se convirtió en el símbolo del orden y la justicia. Los hombres lo llamaban Padre del Cielo, y cuando el trueno rugía en la montaña, sabían que él los observaba. Gobernaba con la balanza del destino en una mano y el rayo en la otra, equilibrando el caos y la armonía del universo. Sin embargo, en su interior, Zeus no era perfecto. Su poder lo hacía temido, pero también lo hacía solitario. Los dioses lo obedecían, los hombres lo veneraban, pero pocos se atrevían a amarlo. Solo Hera, en sus momentos de ternura, podía ver el corazón oculto detrás del trueno. Y así, Zeus reinó por toda la eternidad. Desde el Olimpo miraba hacia la tierra, viendo cómo los hombres luchaban, amaban, rezaban, y a veces lo maldecían. Pero él sabía que el rayo no era solo destrucción, era también luz. Era. Cuando los titanes dominaban el mundo, y la tierra todavía temblaba bajo sus pasos, nacieron los hijos de Cronos y Rea. Cronos, temeroso de que alguno de ellos lo destronara, devoró a cada uno apenas nacía. Pero cuando nació el más joven, Zeus, Rea logró esconderlo y engañar a su esposo con una piedra envuelta en pañales. Tiempo después, cuando Zeus creció y derrocó a Cronos, liberó a sus hermanos, Hades,
Poseidón, Deméter, Hestia y Aera. Fue entonces cuando el mundo cambió para siempre, pues los hijos de Cronos se convirtieron en los nuevos gobernantes del cosmos. De todos ellos, Hera era la más majestuosa. Su presencia imponía respeto, su mirada era tan brillante como el oro, y su voz podía ser dulce o terrible, según su voluntad. Era la diosa de la familia, la maternidad, el honor y las promesas sagradas. Zeus, al verla, quedó maravillado. Su belleza no era como la de las ninfas o las mortales, era la de una reina, firme y serena, pero también peligrosa. Hera, sin embargo, desconfiaba de él. Sabía que Zeus era poderoso, pero también sabía que su corazón era inquieto. Durante mucho tiempo rechazó sus avances. Zeus no se rindió. Decidido a conquistarla, descendió del Olimpo disfrazado de un pequeño cuco herido y se posó sobre su ventana durante una noche de tormenta. Hera, compasiva, tomó al ave entre sus manos para protegerla del frío, y en ese instante Zeus retomó su forma divina. La diosa, sorprendida y sin escapatoria, accedió finalmente a unirse a él. Su boda fue la más grandiosa de todos los tiempos. Todos los dioses del Olimpo asistieron, y la tierra floreció en señal de bendición. Los hombres y los animales celebraron, y las nubes cubrieron el cielo con un resplandor dorado. Desde entonces, Hera fue proclamada reina de los dioses, y su trono se colocó junto al de Zeus. Durante un tiempo, vivieron en armonía. Hera amaba a Zeus con devoción, y juntos gobernaron el cielo y la tierra. Pero pronto, las viejas costumbres del dios del trueno regresaron. Zeus, incapaz de contener su deseo, comenzó a enamorarse de otras mujeres, diosas, ninfas y mortales, y Hera descubrió que su amor también sería su tormento. Cada infidelidad de Zeus encendía su ira. Su corazón, que antes brillaba de ternura, se llenaba de fuego y orgullo. No podía desafiar directamente al rey del Olimpo, pero su inteligencia y astucia eran temidas por todos. Hera nunca golpeaba sin pensar, su venganza era lenta, precisa y cruel. Cuando Zeus amó a Io, Hera la castigó convirtiéndola en una vaca blanca y enviando un tábano para atormentarla sin descanso. Cuando Zeus se unió a Sémele, la hizo morir con un rayo, aunque del vientre de la mortal nacería Dionisio, el dios del vino. Cuando Zeus se enamoró de Leto, Hera maldijo a la tierra entera para que nadie le diera refugio mientras estaba embarazada. Solo la isla de Delos se atrevió a acogerla, y allí nacieron Apolo y Artemisa. Y cuando Zeus engendró a Heracles, el héroe más fuerte entre los hombres, Hera lo odió desde antes de su nacimiento. Enviaba serpientes para matarlo en la cuna, monstruos para perseguirlo, y pruebas imposibles para destruirlo. Pero Heracles sobrevivió a todo, y su nombre se convirtió en leyenda. Aún así, Hera no era solo una diosa de venganza. Tenía un corazón que, pese al dolor, seguía lleno de orgullo y amor por su familia. Protegía a las mujeres que sufrían, cuidaba los nacimientos y castigaba a quienes rompían sus juramentos matrimoniales. Los pueblos la veneraban como símbolo de fidelidad, justicia y autoridad. Sus templos eran los más hermosos, y las reinas y esposas invocaban su nombre buscando fuerza y dignidad. Con el tiempo, incluso Zeus comenzó a temer su furia. Hubo una ocasión en la que Hera, cansada de las infidelidades de su esposo, conspiró con otros dioses para derrocarlo. Lo durmieron con una poción mágica y lo encadenaron mientras dormía. Pero el plan fracasó, Zeus despertó y, lleno de furia, colgó a Hera del cielo con grilletes de oro y un yunque en cada pie. Su llanto resonó por todo el Olimpo, y los demás dioses, conmovidos, suplicaron por su perdón. Zeus, finalmente,
la liberó, y desde entonces ella juró no volver a desafiarlo abiertamente. A pesar de todo, Hera nunca abandonó su trono ni su orgullo. Sabía que su papel era gobernar junto a Zeus, y lo hizo con una autoridad que ni el mismo dios del trueno pudo quebrar. Cuando los demás dioses reían o se enojaban, Hera se mantenía serena, majestuosa, como una reina que conoce el peso de su corona. Dicen que cuando el cielo se cubre de nubes blancas y suaves, Hera está tranquila, observando el mundo con paciencia. Pero cuando los relámpagos se mezclan con el trueno, no siempre es Zeus quien ruge, a veces es ella, la reina del Olimpo, recordándole a su esposo que el amor puede ser tan poderoso como la ira. Porque Hera no fue solo la esposa de Zeus. Fue su igual. Diosa de la fidelidad, del orgullo y de la fuerza interior, señora del cielo y madre de los dioses. Su amor era fuego, su furia, tormenta, su voluntad, tan firme como el destino mismo. Poseidón. Cuando los titanes gobernaban el mundo, Cronos y Rea tuvieron varios hijos. Pero, temiendo ser destronado, Cronos devoraba a cada uno de ellos al nacer. Hades, Hera, Deméter, Hestia, todos fueron tragados por la oscuridad del titán. Hasta que Rea, harta del dolor, escondió a su sexto hijo, Zeus, y le entregó a Cronos una piedra envuelta en mantas. Zeus creció en secreto, y cuando llegó el momento, obligó a Cronos a liberar a sus hermanos. De las entrañas del titán salieron los dioses, vivos y furiosos. Entre ellos estaba Poseidón, el segundo más poderoso después de Zeus. Juntos, los hermanos se rebelaron contra los titanes. Fue una guerra que sacudió el cosmos entero, el cielo ardía con relámpagos, el mar rugía, y las montañas se partían en dos. Cuando los titanes fueron vencidos y encerrados en el Tártaro, los tres hermanos, Zeus, Hades y Poseidón, se repartieron el mundo. Zeus tomó el cielo. Hades, el inframundo. Y Poseidón, el mar, con todos sus misterios. Desde ese día, Poseidón se convirtió en el rey de los océanos, y su trono fue construido de coral y perlas en el fondo del mar Egeo. Los delfines eran sus mensajeros, los caballos su símbolo, y su arma, un tridente forjado por los cíclopes, capaz de partir la tierra y provocar terremotos y maremotos con un solo golpe. Aunque era hermano de Zeus, Poseidón no siempre aceptaba su autoridad. Era orgulloso, impetuoso y tan cambiante como las olas mismas. Su carácter era tan impredecible como el mar en tempestad, un momento calmado y generoso, al siguiente furioso y destructor. Los marineros lo temían, y antes de emprender un viaje, ofrecían sacrificios para ganarse su favor. Pero Poseidón no era solo temible, también era un dios creador. Se decía que había dado forma a las islas con su tridente, y que cuando golpeaba la tierra, de su toque nacían fuentes de agua salada o criaturas marinas. Era el guardián de todos los seres del océano, desde los peces más pequeños hasta los monstruos más colosales. Sin embargo, Poseidón también tenía un corazón apasionado. Como Zeus, se enamoraba con frecuencia, tanto de diosas como de mortales. Entre sus amores más recordados está Anfitrite, una de las hijas de Nereo, el anciano del mar. Al principio ella lo rechazó y huyó hasta el fin del mundo para escapar de su cortejo. Poseidón envió entonces a un delfín para buscarla, y éste habló con tanta dulzura que Anfitrite aceptó volver. En agradecimiento, Poseidón colocó al delfín entre las estrellas, formando la constelación del Pinus. Juntos, Poseidón y Anfitrite gobernaron los mares y tuvieron un hijo, Tritón, mitad hombre y mitad pez, que soplaba una caracola capaz de calmar o desatar tormentas. Pero Poseidón no siempre fue fiel. Sus pasiones lo llevaron a muchas aventuras y conflictos. De la ninfa Toosa nació el terrible cíclope Polifemo, el mismo que más tarde sería cegado por Ulises. De la mortal Tiro nacieron los gemelos Pelias y Neleo, reyes poderosos entre los hombres. Y de su unión con Medusa, surgió uno de los más bellos seres mitológicos, Pegaso, el caballo alado,
nacido de la sangre de su madre cuando Perseo la decapitó. Poseidón también tuvo un papel crucial en las disputas entre los dioses y los hombres. Era temperamental y no soportaba ser deshonrado. Cuando la ciudad de Atenas fue fundada, él y la diosa Atenea compitieron por ganarse el favor de sus habitantes. Poseidón golpeó la roca de la Acrópolis con su tridente, haciendo brotar un manantial de agua salada, símbolo de su poder sobre el mar. Atenea, en cambio, ofreció un olivo, símbolo de paz y prosperidad. Los atenienses eligieron el regalo de la diosa, y desde entonces Poseidón guardó un rencor eterno hacia Atenas. Su furia se desataba con facilidad. Si los hombres olvidaban rendirle culto, hacía temblar el suelo, hundía navíos o enviaba monstruos marinos para recordarle su autoridad. Pero también podía ser protector. Cuando los marineros lo honraban, calmaba las olas y guiaba las embarcaciones a puerto seguro. A veces, Poseidón desafiaba al propio Zeus. En una ocasión, cansado del dominio de su hermano, conspiró junto con Hera y Atenea para derrocarlo. Los tres dioses encadenaron a Zeus mientras dormía, pero el plan fracasó cuando el gigante Briareo acudió en ayuda del rey del Olimpo. Zeus castigó a todos los conspiradores, y Poseidón fue obligado a servir al rey Laomedonte de Troya, construyendo los muros de su ciudad como castigo. Aún así, el orgullo de Poseidón nunca se apagó. Durante la guerra de Troya, él apoyó a los griegos, pero también castigó a los hombres que no cumplieron sus promesas hacia él. Cada vez que una ola gigantesca se alzaba sobre los barcos, los marineros sabían que era el dios del mar reclamando respeto. Con el paso de los siglos, los hombres aprendieron a temerlo y venerarlo. En las costas griegas, los templos de Poseidón se alzaban sobre los acantilados, mirando hacia el horizonte. Allí, los sacerdotes ofrecían toros blancos y lanzaban coronas al mar, rogando por travesías seguras. Dicen que cuando el mar está en calma, Poseidón descansa en su palacio de coral, rodeado de tritones y nereidas que bailan entre burbujas de luz. Pero cuando el cielo se oscurece y las olas rugen, es porque el dios ha salido a recorrer sus dominios, montado en un carro dorado tirado por caballos marinos que relinchan espuma. Con su tridente, golpea las aguas, y la tierra tiembla a su paso. Y aunque su furia es temida, también es justo. Porque Poseidón no destruye sin motivo, castiga a quienes olvidan el poder del mar, pero protege a quienes lo respetan. Así ha sido desde los orígenes del mundo. El mar pertenece a él, el cielo a Zeus y las sombras a Hades. Demeter. Cuando los titanes fueron vencidos y el nuevo mundo quedó en manos de los hijos de Cronos, Demeter tomó su lugar entre los dioses del Olimpo. No buscó el trono ni la guerra, sino la fertilidad de la tierra. Era la que hacía crecer el trigo, la cebada, las frutas y las flores. Donde ella caminaba, la hierba reverdecía, donde ella lloraba, la tierra se secaba. Los hombres la amaban, porque gracias a ella no morían de hambre. Le ofrecían pan, miel y vino nuevo, y levantaron templos en su honor, entre ellos el gran santuario de Eleusis, donde sus misterios serían recordados por siglos. Demeter vivía en paz, pero no sola. Tenía una hija, Perséfone, fruto de su unión con Zeus. Perséfone era joven, radiante, tan hermosa que las flores se inclinaban a su paso. Madre e hija eran inseparables, donde una iba, la otra la seguía. Juntas, recorrían los campos, sembrando y dando vida. Pero un día, el destino decidió separarlas. Mientras Perséfone recogía flores en un prado lleno de lirios y violetas, la tierra se abrió de repente con un rugido profundo. De las entrañas del mundo surgió un carro negro tirado por caballos de fuego. Al mando, con ojos tan oscuros como la noche eterna, venía Hades, el dios del inframundo. Él había visto a Perséfone y, encantado por su belleza, decidió tomarla por esposa.
En un instante, la tomó en sus brazos y desapareció con ella en el abismo, dejando tras de sí solo un eco y un puñado de flores marchitas. Cuando Deméter notó la ausencia de su hija, el mundo se detuvo. Dejó de sonreír, dejó de bendecir la tierra. Tomó una antorcha encendida y comenzó a buscarla día y noche, sin descanso, durante 9 días y 9 noches. Vagó por montañas, ríos y valles, preguntando a los hombres, a las ninfas, a los dioses. Nadie se atrevía a decirle la verdad. Finalmente, fue Helios, el dios del sol, quien vio lo ocurrido y le reveló el secreto: tu hija está con Hades, reina del inframundo. Zeus lo permitió. Al escuchar esto, la mirada de Deméter se llenó de furia. El dolor se transformó en cólera y su tristeza en maldición. Abandonó el Olimpo, cubrió su rostro con un velo y se retiró entre los hombres, disfrazada de anciana. Dejó que los campos se secaran, que los árboles perdieran sus frutos, que el viento quemara las cosechas. La tierra entera cayó en una hambruna terrible. Los hombres morían de hambre, los animales se extinguían, y los dioses dejaron de recibir sacrificios, pues ya no había pan ni vino para ofrecer. Zeus, al ver el mundo marchitarse, trató de razonar con su hermana. Enviaba mensajeros, promesas, regalos, pero Deméter no escuchaba. Solo quería a su hija. Entonces, Zeus no tuvo más opción que enviar a Hermes, el veloz mensajero, al reino de Hades, para ordenar que Perséfone regresara. Hermes descendió a la oscuridad y halló a Perséfone, sentada en un trono de ébano, con una corona oscura pero radiante. Hades la había tratado con bondad, pero ella lloraba cada día por su madre. Cuando escuchó el mensaje de Hermes, su corazón se llenó de alegría. Sin embargo, el dios del inframundo era astuto. Antes de dejarla partir, le ofreció una granada, símbolo de la vida eterna. Perséfone, sin saberlo, comió 6 granos. Y con ese acto, selló su destino. Porque quien come del fruto del inframundo no puede abandonarlo por completo. Cuando Deméter y Perséfone se reencontraron, el mundo entero floreció de nuevo. Las flores brotaron, los árboles reverdecieron y el aire se llenó de perfume. Madre e hija se abrazaron entre lágrimas y la tierra volvió a sonreír. Pero Zeus explicó lo inevitable. Perséfone comió del fruto de Hades. No puede permanecer en la superficie para siempre. Así se hizo un acuerdo. Durante 6 meses del año, Perséfone viviría con su madre en la tierra y la naturaleza florecería. Pero durante los otros 6 meses, regresaría al inframundo junto a Hades, y la tristeza de Deméter cubriría el mundo con frío y silencio. Y así nacieron las estaciones. Cuando Perséfone regresa, los campos se marchitan, es el otoño, el invierno, el tiempo del duelo. Cuando vuelve con su madre, el mundo renace, es la primavera, el verano, el tiempo del amor y la abundancia. Deméter no volvió a sonreír del todo. Aprendió que incluso los dioses no pueden huir del destino ni de la pérdida. Pero también entendió que la vida y la muerte están unidas, que una no puede existir sin la otra. Desde entonces, los hombres la veneraron no solo como la diosa del trigo, sino también como símbolo de la maternidad, la compasión y la esperanza. En Eleusis, los sacerdotes celebraban los misterios de Deméter, rituales secretos donde se enseñaba que todo lo que muere renacerá, como las semillas que duermen bajo la tierra antes de brotar de nuevo. Afrodita. Mucho antes de que los hombres existieran, cuando el cielo y la tierra aún se separaban, Urano, el dios del cielo, reinaba sobre todo. Pero su hijo, Cronos, lo traicionó, con una hoz de acero lo castró y arrojó sus restos al mar. De la espuma blanca que se formó sobre las olas, nació Afrodita.
Su cuerpo emergió del agua como una perla viva, y donde su pie tocó la orilla, la hierba brotó, las flores florecieron, y el aire se llenó de un perfume dulce. Las brisas del oeste, los céfiros, la guiaron hasta la isla de Chipre, donde las horas, las diosas de las estaciones, la recibieron y la vistieron con túnicas de oro. Cuando Afrodita subió al Olimpo, todos los dioses quedaron deslumbrados. Ni siquiera Hera, la reina del cielo, pudo ocultar su envidia. Su belleza no era solo física, era un hechizo. Su mirada podía encender pasiones, calmar guerras o destruir reinos. Era la encarnación misma del amor, en su forma más pura y más peligrosa. Zeus, temiendo que los dioses pelearan por ella, decidió casarla con Hefesto, el dios del fuego y la forja. Hefesto era sabio y trabajador, pero cojo y deforme, nada parecido a los héroes que Afrodita inspiraba en sus sueños. Ella aceptó el matrimonio por obligación, no por amor. Y así comenzó el juego de los corazones. Afrodita, aunque casada, amó a muchos. Su pasión más famosa fue por Ares, el dios de la guerra. Él representaba lo opuesto a Hefesto, era fuerte, impetuoso y temerario. Su unión era fuego y acero, deseo y furia. De su amor nacieron varios hijos, Fobos, el miedo, Deimos, el terror, y Armonía, que heredó la belleza y la paz que a sus padres les faltaba. Pero los dioses no podían esconder secretos por mucho tiempo. Un día, Helios, el dios del sol, vio a los amantes juntos y se lo contó todo a Hefesto. El herrero, herido y furioso, tejió una red invisible hecha de cadenas de oro más finas que el aire. Fingiendo partir de viaje, dejó a Afrodita y Ares en su lecho, y cuando los dos se abrazaron, la red cayó sobre ellos, atrapándolos en plena traición. Hefesto llamó a todos los dioses para que vieran su humillación. El Olimpo entero estalló en risas. Poseidón y Hermes bromeaban, Apolo silbaba, y las diosas se cubrían el rostro. Afrodita, avergonzada, juró vengarse del dios del fuego. Y aunque Hefesto la liberó, desde ese día el amor y la risa se convirtieron en sus armas. Pero Afrodita no era solo deseo. En ella habitaba también la ternura, la compasión, el arte y la inspiración. Donde aparecía, el corazón humano se volvía sensible. Las flores abrían sus pétalos, los amantes se encontraban y el mundo parecía más bello. A menudo ayudaba a los mortales, aunque sus regalos eran un arma de doble filo. Fue Afrodita quien inspiró a París, príncipe de Troya, cuando los dioses le pidieron que eligiera a la más hermosa entre Hera, Atenea y ella. Cada una le ofreció un regalo: Hera, poder; Atenea, sabiduría; Afrodita, el amor de la mujer más bella del mundo. París eligió a Afrodita, y ella cumplió su promesa, le concedió el amor de Helena, reina de Esparta. Pero ese amor encendió la guerra de Troya, una batalla que duró 10 años y cambió el destino de dioses y hombres. Así de poderoso era el don de Afrodita, podía dar felicidad infinita o desatar la ruina de los imperios. También amó mortales, porque su corazón era curioso y su deseo, libre. Entre sus amores más recordados está Adonis, un joven tan hermoso que hasta los dioses lo envidiaban. Afrodita lo vio nacer y se enamoró de él. Lo protegió, lo crió, y lo convirtió en su compañero. Pero Adonis era cazador, y un día, desoyendo sus advertencias, se internó en el bosque y fue atacado por un jabalí enviado, dicen, por Ares, celoso de su amor. Cuando Afrodita halló el cuerpo sin vida de Adonis, su llanto cayó sobre la tierra, y de sus lágrimas nació la flor anémona, símbolo de la belleza efímera y del amor que muere joven.
Zeus, conmovido, permitió que Adonis pasara la mitad del año con ella y la otra mitad en el inframundo, junto a Perséfone. Así, el amor y la pérdida se convirtieron en parte del ciclo eterno de la naturaleza. Afrodita también fue madre de Eros, el dios del amor, que los romanos llamarían Cupido. Era un niño travieso, de alas doradas, que disparaba flechas capaces de hacer enamorarse a cualquiera, incluso a los dioses. Juntos, madre e hijo jugaban con los destinos de los hombres, tejiendo amores imposibles y uniones eternas. A veces Afrodita era amable, uniendo corazones sinceros. Otras, cruel, haciendo que el amor se convirtiera en obsesión. Porque ella no distinguía entre el amor puro y el deseo, para ella, ambos eran fuerzas que movían el universo. Los antiguos griegos decían que su presencia podía sentirse en tres cosas. En el murmullo del mar al atardecer. En el perfume de una flor que se abre. Y en la mirada de dos amantes que se descubren por primera vez. Era venerada en Chipre, en Cnido y en Corinto, donde sus templos brillaban con mármol y rosas. A ella se ofrecían espejos, collares y palomas blancas, sus animales sagrados. Los marineros la invocaban antes de partir, los poetas la elogiaban antes de escribir, y los enamorados susurraban su nombre antes del primer beso. Porque Afrodita no es solo la diosa del amor. Es la fuerza que hace girar el mundo, la chispa que enciende los corazones, la belleza que se esconde en el deseo y el deseo que se disfraza de belleza. Atenea. Todo comenzó con una visión y un dolor terrible. Zeus, el rey de los dioses, había tenido una relación con Metis, la diosa de la prudencia y la inteligencia. Sin embargo, un antiguo oráculo le advirtió algo que lo llenó de temor. De Metis nacerá una hija poderosa, pero si vuelve a concebir, su segundo hijo te destronará. Para evitar ese destino, Zeus esperó a que Metis quedara embarazada, y luego, con astucia y crueldad, la engañó y la devoró entera, tragándose a la diosa junto con la vida que llevaba en su interior. Durante un tiempo, creyó haber escapado al destino. Pero un día, mientras estaba sentado en su trono del Olimpo, un dolor insoportable comenzó a atravesar su cabeza. Era un tormento tan fuerte que su grito resonó por todo el cielo y la tierra. Los dioses, asustados, acudieron a él. Hermes, siempre ingenioso, comprendió que el dolor venía de algo que quería salir. Llamaron entonces a Hefesto, el dios herrero, quien, obedeciendo a Zeus, tomó su martillo y le partió el cráneo con un solo golpe. De la herida, entre un rayo de luz, surgió Atenea, ya adulta, vestida con una armadura dorada, portando un escudo y una lanza. Y cuando su pie tocó el suelo, el trueno retumbó por todo el Olimpo. Así nació la diosa que no tuvo madre, sino que nació directamente del pensamiento y la mente de Zeus. Por eso, su sabiduría no era humana, sino divina. Desde el principio, Atenea fue diferente a los demás dioses. No buscaba placeres ni venganzas, ni ambiciones ni pasiones. Su mirada era serena, su voz firme, su juicio siempre justo. Era la diosa de la razón, pero también de la guerra, no la guerra salvaje, sino la estratégica, la que se libra con inteligencia y disciplina. Donde Ares luchaba por sangre, Atenea lo hacía por propósito. Donde él rugía con furia, ella avanzaba con silencio y cálculo. Los héroes la veneraban porque su ayuda significaba la victoria sin necesidad de destrucción. Fue ella quien guió a Perseo en su lucha contra Medusa, entregándole el escudo brillante en el que el monstruo vería su propio reflejo y caería. Fue ella quien acompañó a Ulises, Odiseo,
en su viaje de regreso a Ítaca, dándole astucia para sobrevivir a cada engaño y tormenta. Y fue ella quien inspiró a los artesanos, tejedores y filósofos, enseñando a los hombres que la mente puede ser más poderosa que la espada. Pero incluso la diosa de la sabiduría conoció el orgullo y la competencia. Una vez, una joven mortal llamada Arachne se jactó de ser mejor tejedora que la propia Atenea. La diosa descendió del Olimpo disfrazada de anciana y le advirtió: «No desafíes a los dioses, muchacha. Ningún mortal puede superar a una diosa». Arachne, con arrogancia, respondió: «Si Atenea es tan hábil como dicen, que venga y lo demuestre». Atenea reveló su verdadera forma, y el desafío comenzó. Ambas tejieron sin descanso. La diosa creó una obra perfecta, mostrando a los dioses en toda su gloria. La mortal, en cambio, tejió una escena donde los dioses eran crueles e injustos con los hombres. Su obra era tan bella, tan precisa, que Atenea no pudo encontrar un solo error. Pero su orgullo fue herido. Enfurecida, la diosa rompió el tapiz y golpeó a la joven. Arachne, avergonzada, intentó ahorcarse, pero Atenea, al verla, sintió compasión y la transformó en la primera araña, condenada a tejer por toda la eternidad. Desde entonces, cada hilo que brilla en la oscuridad es un recuerdo del duelo entre la diosa y la mortal. Atenea también tuvo un papel crucial en la fundación de la ciudad que llevaría su nombre, Atenas. Los dioses querían proteger la nueva ciudad, y Zeus propuso que quien ofreciera el mejor regalo a los hombres sería su guardián. Poseidón golpeó la roca de la Acrópolis con su tridente, y de ella brotó una fuente de agua salada, símbolo de su poder sobre el mar. Atenea, en cambio, plantó una semilla en la tierra, y de ella creció un olivo, árbol de paz, alimento y sabiduría. Los hombres eligieron el regalo de la diosa, y desde entonces la ciudad fue llamada Atenas, en su honor. Poseidón la odió por siempre, pero Atenea no buscó venganza, su victoria era el triunfo de la mente sobre la fuerza. Aunque era una diosa guerrera, Atenea era también virgen. Nunca se casó ni tomó amante alguno. Su pureza no era sólo del cuerpo, sino del espíritu, representaba el dominio de la razón sobre las pasiones. Por eso, los griegos la llamaban Palas Atenea, la siempre joven, la invencible del pensamiento. Era protectora de los filósofos, los artesanos, los estrategas y los reyes justos. Cuando los hombres levantaban un templo, consultaban su sabiduría. Cuando los héroes entraban en batalla, pedían su favor. Y cuando los pueblos buscaban paz, rezaban por su guía. Su templo más grandioso fue el Partenón, construido sobre la colina de la Acrópolis, donde una estatua de oro y marfil la representaba con su casco, su escudo y la figura de la diosa Nike, la victoria, en su mano. Apolo. Cuando Zeus, el rey del Olimpo, se unió a la titánide Leto, el cielo se estremeció. Hera, la esposa de Zeus, llena de celos, maldijo a Leto, impidiendo que diera a luz en ningún lugar donde brillara la luz del sol. Desesperada, Leto vagó por el mundo buscando refugio, pero todas las tierras temían la ira de Hera y la rechazaban. Solo una pequeña isla flotante, Delos, se compadeció de ella. La isla prometió protegerla, y en su arena dorada, bajo el resguardo de las ninfas, Leto dio a luz a dos gemelos divinos. Artemisa, la luna plateada, y Apolo, el sol dorado. El nacimiento de Apolo fue tan brillante que el mundo se llenó de luz. Las olas se aquietaron, los cisnes cantaron, y los dioses del Olimpo celebraron su llegada. Desde ese día, el sol llevaría su nombre, y la música,
su voz. Apolo creció con rapidez, bello y majestuoso, de cabellos dorados y mirada tan clara que parecía atravesar el alma. Los dioses lo amaban, y los hombres lo adoraban, porque en él veían la perfección, la inteligencia, la gracia y la fuerza en una sola forma. Pero Apolo no era un simple dios de la belleza. Era también un guerrero, un músico, un sanador y un profeta. Su padre Zeus le entregó un arco de plata y una lira dorada. Con el arco, podía castigar con precisión divina, con la lira, podía sanar corazones y calmar tempestades. Así, Apolo se convirtió en símbolo del equilibrio. La muerte y la vida, la música y la guerra, el fuego del día y la serenidad del pensamiento. Su primer gran acto fue de justicia. Cuando era aún joven, Apolo supo que un monstruo terrible, la serpiente Pitón, habitaba en las cavernas del monte Parnaso, guardando el oráculo sagrado de la tierra y aterrorizando a los hombres. Pitón, además, había perseguido a su madre Leto durante su embarazo, obedeciendo las órdenes de Hera. Apolo tomó su arco y descendió al valle de Delfi. El aire ardía con su luz, y su música resonaba como un trueno dorado. Con flechas certeras, mató a la bestia y reclamó el oráculo como suyo. Desde entonces, Delfos se convirtió en el centro del mundo, donde las sacerdotisas llamadas pitonisas hablaban en su nombre y revelaban el destino de reyes y héroes. Así, Apolo fue nombrado dios de la profecía, y sus palabras guiaron a generaciones enteras. Pero aunque era sabio, Apolo también conoció la pasión. El amor fue su mayor don y su mayor dolor. Una vez, vio a la ninfa Dafne, hija del río Peneo, y se enamoró perdidamente. Era el capricho de Eros, el pequeño dios del amor, que quiso vengarse de él por burlarse de su arco. Eros disparó 2 flechas, una dorada para Apolo, que encendía el deseo, y otra de plomo para Dafne, que lo apagaba. Apolo la persiguió por los bosques, suplicándole amor. «Detente, hermosa Dafne. No soy tu enemigo. Soy el dios que hace florecer la tierra, el que canta a las estrellas». Pero ella huía, temblando, pidiendo a su padre que la salvara. Cuando Apolo la alcanzó, la ninfa se transformó en un árbol de laurel, su cuerpo endureciéndose, sus cabellos convirtiéndose en hojas verdes. Apolo abrazó el tronco, llorando. «Si no puedo tenerte por esposa, serás mi símbolo. Con tus hojas coronaré a los héroes y poetas, y tu aroma será eterno». Y así nació el laurel sagrado de Apolo, símbolo de gloria y sabiduría. Apolo también amó al joven Jacinto, príncipe espartano de belleza incomparable. Juntos entrenaban, tocaban la lira y compartían risas bajo el sol. Pero un día, mientras jugaban con el disco, el viento, o quizás el celoso Céfiro, que también amaba al joven, desvió el disco de Apolo y golpeó a Jacinto en la cabeza. El muchacho cayó sin vida en los brazos del dios. Apolo, desolado, no permitió que Hades se lo llevara. De su sangre hizo brotar una flor roja, el jacinto, en memoria del amor perdido. Cada pétalo llevaba grabadas las letras Ai, que en griego significan Ai, el lamento de su dolor. Pero no todo en la vida de Apolo fue tragedia. Fue él quien enseñó a los hombres la medicina a través de su hijo Asclepio, quien sanaba a los enfermos con sus manos y su sabiduría. Fue él quien inspiró a los poetas, músicos y profetas, dándoles la voz del arte. Y fue él quien guió al sol cada día a través del cielo, montado en su carro dorado, iluminando la tierra con su luz perfecta. Los griegos lo veneraban no solo como un dios, sino como el modelo de armonía, donde el cuerpo, el alma y la mente estaban en equilibrio.
Sus templos eran lugares de música, sanación y adivinación. Los atletas lo honraban en los Juegos Píticos, celebrados en Delfos, donde la corona de laurel era el premio más grande, símbolo de su favor. Artemisa. Todo comenzó antes del amanecer del mundo, cuando Leto, embarazada de los gemelos divinos, huía de la furia de Hera. Tras mucho vagar, encontró refugio en la isla de Delos, donde primero nació Artemisa, silenciosa y fuerte, bajo la luz plateada de la luna. Apenas salió del vientre materno, la recién nacida ayudó a su madre a dar a luz a su hermano Apolo. Así, desde su primer aliento, Artemisa fue protectora y guía de las mujeres en el dolor del parto. Desde entonces, el sol y la luna serían inseparables. Apolo gobernaría el día, y Artemisa, la noche. Zeus la amó con ternura y le ofreció cualquier deseo. La joven diosa pidió 12 dones. Padre, concédeme ser siempre virgen, correr libre por las montañas, tener un arco y flechas como mi hermano, y reinar sobre los animales del bosque. Permíteme ser la guardiana de la infancia y de la pureza, y que ninguna cadena de amor o matrimonio me ate jamás. Zeus sonrió y concedió cada petición. Así nació la diosa cazadora, que vagaba entre los bosques acompañada de ninfas y ciervos, con el brillo de la luna en su cabello y el silencio del bosque en su paso. Su arco nunca fallaba. Sus flechas eran tan precisas como la justicia. Y su espíritu, tan libre como el viento de las montañas. Artemisa protegía la naturaleza con ferocidad. Amaba los árboles, los ríos, los lobos y los ciervos. Era la fuerza salvaje de la vida misma, pero también la sombra que castiga a quien rompe su equilibrio. Por eso, los mortales la veneraban y temían a la vez. Una de sus leyendas más famosas es la del cazador Acteón. Un día, mientras vagaba por el bosque con sus perros, Acteón se topó con Artemisa bañándose en una fuente escondida, rodeada de sus ninfas. El joven la vio desnuda, y aunque fue por accidente, ningún mortal debía contemplar a la diosa en su pureza. Artemisa, al descubrirlo, se enfureció. Con solo una mirada, lo transformó en un ciervo. Acteón huyó despavorido, pero sus propios perros, sin reconocerlo, lo persiguieron y lo destrozaron. Cuando el bosque volvió al silencio, la diosa elevó su arco al cielo y susurró: que esto le recuerde a todos los hombres que la pureza y el respeto son sagrados. Pero Artemisa no era cruel. Era justa, y su justicia venía del equilibrio natural, no del rencor. Amaba a sus seguidoras, ninfas que, como ella, juraban permanecer vírgenes y libres, viviendo entre las flores, los ciervos y los ecos del bosque. Sin embargo, ni siquiera una diosa puede escapar del destino. Una de sus ninfas, Calisto, rompió el juramento al enamorarse de Zeus. Cuando Artemisa descubrió que estaba embarazada, se sintió traicionada y, entre dolor y furia, la expulsó de su séquito. Pero al saber que Hera la había castigado transformándola en osa, Artemisa, movida por compasión, la elevó al cielo tras su muerte, convirtiéndola en la constelación de la Osa Mayor, para que su memoria viviera entre las estrellas. Artemisa también fue vengadora de agravios. Cuando el rey Agamenón, padre de la heroína Ifigenia, mató a una sierva sagrada de la diosa, ella detuvo los vientos e impidió que sus barcos zarparan hacia Troya. Solo le permitiría continuar si sacrificaba a su propia hija. En el último instante, Artemisa se apiadó y sustituyó a Ifigenia por un ciervo, llevándose a la joven como su sacerdotisa al lejano país de Tauride. Así,
una vez más, mostró que su cólera podía transformarse en compasión y que su poder no era solo castigo, sino equilibrio. De noche, cuando la luna ascendía sobre las colinas, Artemisa recorría los cielos en su carro plateado, seguido por el canto de los lobos y el resplandor de las estrellas. Con su arco, lanzaba flechas de luz que atravesaban las sombras, y cada rayo lunar era una de ellas, iluminando los caminos de los caminantes y las oraciones de las mujeres. Los hombres la veneraban como Selene, la luna eterna. Las madres como Lucina, protectora de los partos. Y los cazadores como Potnia Teron, la señora de las bestias. Pero bajo su calma plateada, Artemisa también conocía el amor imposible. Se dice que un día vio a Orión, el gran cazador, y ambos compartieron una amistad profunda, quizás amor. Cazaban juntos, riendo entre los bosques, y Apolo, celoso de aquel lazo, ideó una trampa. Le mostró a su hermana un punto oscuro moviéndose en el mar y le dijo: Artemisa, si eres tan precisa con el arco como dices, derriba ese punto lejano. Sin saberlo, Artemisa disparó su flecha y mató a Orión, que nadaba hacia la costa. Cuando su cuerpo fue arrastrado por las olas, la diosa comprendió la verdad. Lloró amargamente y colocó a su amado entre las estrellas, para que brillara por siempre en el cielo nocturno. Así nació la constelación de Orión, el cazador eterno que acompaña a la luna. Ares. Desde su nacimiento, Ares fue distinto. Zeus lo miró con frialdad, temía su violencia y su falta de disciplina. Hera, en cambio, lo adoraba, pues lo veía como un reflejo de su propio orgullo y cólera. Y así, el joven dios creció alimentado por la rabia de su madre y la indiferencia de su padre. Cuando caminaba, la tierra temblaba. Su armadura era roja como el hierro caliente. Su lanza brillaba con la luz del relámpago. Y su grito en batalla hacía huir incluso a los más valientes. A su lado siempre iban sus terribles compañeros. Deimos, el terror, y Fobos, el miedo, sus hijos nacidos del caos del combate. Y también su amante oscura, Eris, la discordia, que sembraba las semillas de la guerra. Donde Ares pisaba, el suelo se cubría de sangre. Donde miraba, nacían conflictos. Los hombres lo invocaban antes de las batallas, temiendo su favor tanto como su ausencia. Sin embargo, Ares no era un dios malvado. Era simplemente el reflejo del fuego que arde en todos los corazones humanos. La pasión, el deseo de victoria, la fuerza que nace del dolor y la ira. Era la guerra desnuda, sin gloria ni razón, pero también la energía que empuja a los hombres a resistir y sobrevivir. Y aunque los otros dioses lo despreciaban por su salvajismo, nadie podía negar su poder. Una de las historias más célebres de Ares fue su amor con Afrodita, la diosa de la belleza. Era un amor imposible y ardiente. La diosa del deseo y el dios de la furia, el fuego y el placer entrelazados. Afrodita estaba casada con Hefesto, el dios herrero, deforme pero sabio. Sin embargo, Ares la cortejaba en secreto, y ella no pudo resistirse al magnetismo del guerrero. Se encontraban en las noches, ocultos entre risas y sombras, hasta que un día fueron descubiertos. Hefesto, cansado de la traición, tejió una red invisible de bronce, tan fina que ni los dioses podían verla. La colocó sobre el lecho donde Afrodita y Ares se encontraban. Y cuando ellos se unieron, la red cayó sobre sus cuerpos, atrapándolos desnudos. Entonces Hefesto llamó a todos los dioses del Olimpo para que los vieran. Los dioses rieron,
burlándose del poderoso Ares, atrapado por el marido al que despreciaba. Humillado, Ares huyó al norte, a Tracia, tierra de guerreros y bárbaros, donde la guerra nunca dormía y los hombres lo veneraban como su patrón. Allí, entre los gritos de batalla y el bronce resonando, el dios volvió a sentirse vivo. Ares no solo conoció la pasión, también el dolor y la derrota. Durante la guerra de Troya, eligió el bando de los troyanos, mientras Atenea ayudaba a los griegos. Ambos dioses se enfrentaron en el campo de batalla. Ares cargó, rugiendo como una tormenta. Pero Atenea lo esquivó y lanzó una piedra inmensa que lo derribó. El dios cayó al suelo, herido, y su grito hizo temblar a toda Troya. Subió al Olimpo para quejarse ante Zeus. Pero su padre solo le dijo con frialdad: «Eres el más odioso de los dioses. No tienes mente, solo furia. Si no fueras mi hijo, hace tiempo te habría arrojado al Tártaro». Ares se quedó en silencio. No por miedo, sino por una herida más profunda que cualquier lanza, la de no ser comprendido. Pero incluso en su brutalidad, había en Ares una extraña forma de honor. Nunca mentía, nunca planeaba, nunca fingía. Iba de frente, con el corazón encendido y la lanza en alto. Y aunque amaba la guerra, también respetaba el valor. Se cuenta que una vez, cuando el héroe Hércules mató a su hijo Cicno, Ares bajó del Olimpo para vengarlo. Lucharon con una furia que hizo temblar los cielos. Y aunque Hércules lo hirió con su lanza, el dios no retrocedió. Ares cayó, pero no con vergüenza. Porque, en su mente, el honor no estaba en vencer, sino en pelear hasta el último aliento. Los griegos no lo amaban tanto como a Atenea, pero lo respetaban. Sabían que la guerra era necesaria, aunque temible. En Esparta, los guerreros ofrecían sacrificios a Ares antes de las batallas. Y los jóvenes invocaban su fuerza antes de tomar las armas. Los romanos lo llamaron Marte, y lo elevaron aún más alto, convirtiéndolo en símbolo del valor y del deber. Pero los antiguos sabían que detrás de cada victoria había una sombra. La sombra de Ares, sonriendo entre el humo, alimentándose del ruido de los escudos y del latido acelerado del miedo. Hefesto. Hefesto era hijo de Hera, la reina de los dioses. Algunos dicen que lo tuvo sola, sin intervención de Zeus, movida por la envidia de ver a su esposo dar a luz, de su propia cabeza, a Atenea. Si él puede crear sin mí, yo también puedo, pensó. Pero cuando Hefesto nació, Hera lo miró con horror. Era débil, deforme, cojeaba de una pierna. No tenía el resplandor de los otros dioses. Y en su ira, la diosa lo arrojó desde la cima del Olimpo, despreciando a su propio hijo. Durante 9 días y 9 noches, el pequeño Hefesto cayó por el vacío, hasta que finalmente el mar lo recibió. Las ninfas Eurínome y Tetis lo encontraron, lo cuidaron y lo criaron en una cueva oculta bajo las aguas. Allí, entre la oscuridad y el eco del océano, el niño creció junto al fuego volcánico. Aprendió a moldear el metal y a domar las llamas. Con el paso del tiempo, se convirtió en el más grande de todos los artesanos. En su soledad, creó joyas, tronos y brazaletes, todos con una perfección que ni los dioses habían visto. Y cada golpe de su martillo era también un latido de su corazón herido. Años después, Hefesto decidió regresar al Olimpo. Pero no con súplica, sino con venganza y genio. Envió a su madre Hera un trono de oro bellamente trabajado. Ella, maravillada, se sentó sin sospechar nada.
En cuanto lo hizo, las cadenas invisibles del trono la atraparon, sujetándola sin remedio. Los dioses acudieron a liberarla, pero ninguna fuerza pudo romper el mecanismo del artesano. Entonces Zeus, sorprendido por la inteligencia de su hijo, envió a Dionisio, el dios del vino, para convencerlo. Dionisio lo invitó a beber, lo emborrachó con dulzura y risas, y así, alegre y tambaleante, Hefesto regresó al Olimpo montado en un burro, entre las carcajadas de los dioses. Con un solo toque, liberó a Hera. Y ella, por primera vez, miró a su hijo no con vergüenza, sino con orgullo. Desde ese día, Hefesto fue aceptado entre los dioses y nombrado herrero del Olimpo. Construyó palacios resplandecientes, armas divinas y artefactos imposibles. Fue él quien forjó el trono de Zeus, los rayos del trueno, el cinturón de Afrodita y el escudo de Aquiles, que brillaba con la historia del mundo. También dio forma a los autómatas dorados, seres mecánicos que servían como ayudantes en su taller, moviéndose como si tuvieran alma. Su fragua ardía en el interior de los volcanes, y cuando el fuego salía del cráter, los hombres decían: ahí trabaja Hefesto, golpeando el hierro de los dioses. Pero ni siquiera la aceptación del Olimpo le trajo felicidad completa. Zeus, queriendo premiarlo, le dio por esposa a la más hermosa de las diosas, Afrodita. El dios cojo y la diosa de la belleza. Un matrimonio entre el arte y el deseo. Hefesto la amó profundamente, pero Afrodita, vanidosa, nunca correspondió ese amor. Su corazón pertenecía a Ares, el dios de la guerra. Cuando Hefesto descubrió la traición, no rugió como un dios de fuego, sino que pensó como un creador. Fabricó una red invisible, más fina que el aire, y la colocó sobre su lecho. Una noche, los amantes cayeron en la trampa, y Hefesto los exhibió ante todo el Olimpo. Los dioses rieron sin piedad. Pero mientras ellos se burlaban, Hefesto no sonreía. Su mirada era la de un hombre que comprendía que incluso la belleza más pura puede esconder la traición. A partir de entonces, se refugió en su trabajo, prefiriendo el calor del fuego al frío de los corazones del Olimpo. Hefesto fue también un dios compasivo. Donde otros dioses destruían, él reparaba. Cuando Prometeo fue castigado por robar el fuego a los hombres, fue Hefesto quien, con lágrimas en los ojos, forjó las cadenas que lo ataron al monte Cáucaso. Y cuando Zeus ordenó crear a Pandora, la primera mujer mortal, fue Hefesto quien le dio forma de barro y la dotó de vida con su arte. Su poder no estaba en la fuerza ni en la guerra, sino en la creación. El fuego que da forma y transforma. El mismo fuego que puede destruir, también puede dar luz. Los hombres lo amaban más que a muchos otros dioses, porque lo entendían. Era trabajador, paciente, un maestro que conocía el valor del esfuerzo. Mientras los otros dioses jugaban con destinos y batallas, Hefesto trabajaba sin descanso, haciendo del fuego su compañero y del hierro su voz. Dicen que cuando un volcán despierta, no es ira ni desastre. Es Hefesto golpeando su yunque, recordando al mundo que incluso en las profundidades más oscuras puede nacer la creación. Hermes. Hermes nació al amanecer, en el monte Silene, hijo de Zeus y de la ninfa Maya, una de las Pléyades. Desde el primer día, su ingenio fue tan grande como su curiosidad. Apenas unas horas después de nacer, escapó de la cuna, riendo en silencio, con la picardía que lo acompañaría por toda la eternidad. Al caer la noche, llegó a Tesalia, donde pastaban los rebaños de su hermano Apolo. El pequeño dios, aún con el brillo de recién nacido, tuvo una idea.
¿Y si pruebo mi astucia con el más sabio de los dioses? Pensó. Y así lo hizo. Robó 50 vacas del rebaño sagrado de Apolo, pero no de cualquier manera. Las hizo caminar de espaldas, para confundir las huellas en la arena, y él mismo caminó con ramas en los pies, dejando un rastro imposible de seguir. Cuando Apolo descubrió el robo, montó en cólera y siguió las pistas hasta llegar a la cueva de Maya. Allí encontró al pequeño Hermes, durmiendo plácidamente, envuelto en pañales, fingiendo inocencia. «Devuélveme mis vacas, pequeño ladrón», tronó Apolo. Hermes abrió un ojo y respondió con voz dulce. «Sé cómo podría yo, un bebé recién nacido, robar tus vacas, hermano». Apolo, furioso pero también divertido por la astucia del niño, lo llevó ante Zeus. El padre de ambos lo escuchó con una sonrisa que no podía ocultar. Sabía bien que aquel hijo suyo traía más ingenio que malicia. Finalmente, Hermes confesó, pero antes de devolver las vacas, sacó una lira hecha con el caparazón de una tortuga y cuerdas de tripa de vaca. Comenzó a tocar, y la música era tan dulce, tan armoniosa, que Apolo quedó fascinado. Hermes le ofreció el instrumento como regalo, y así ambos sellaron su amistad. A cambio, Apolo le dio su cayado de oro, símbolo de los pastores y la paz. Zeus, viendo su talento y su velocidad, lo nombró mensajero de los dioses. Le dio unas sandalias aladas y un sombrero de viajero, y le confió el caduceo, un bastón con 2 serpientes entrelazadas, símbolo del equilibrio entre los mundos. Hermes se convirtió entonces en un dios que podía ir a cualquier lugar. Viajaba entre el Olimpo, la tierra y el inframundo sin restricciones. Era el único que podía moverse entre la vida y la muerte, llevando mensajes a Hades y trayendo noticias de los mortales. Su palabra era veloz como el pensamiento. Podía susurrar sueños en los oídos de los hombres o inspirar ideas en los corazones de los héroes. Guiaba a los viajeros, protegía a los mercaderes y, a veces, también a los ladrones, pues amaba la picardía y la inteligencia. Era el dios de las fronteras, de los caminos y las encrucijadas, donde los hombres levantaban piedras en su honor para pedir buena suerte. Y donde quiera que alguien contara una mentira ingeniosa o negociara con astucia, allí estaba Hermes, riendo en silencio. Pero no todo en él era travesura. También tenía un corazón noble y compasivo. Cuando las almas morían, era él quien las guiaba suavemente hasta la entrada del inframundo, para entregarlas a Caronte. Nunca las dejaba solas ni perdidas. Por eso lo llamaban Psicopompo, el conductor de las almas. Y cuando los héroes lo necesitaban, Hermes estaba allí. Fue él quien ayudó a Perseo a encontrar las sandalias aladas y la espada que lo harían vencer a Medusa. Fue él quien susurró a Odiseo cómo resistir los encantos de la hechicera Circe. Y fue él quien, con astucia, engañó a Argos, el gigante de 100 ojos, para liberar a la ninfa Io. Hermes no imponía su poder con rayos ni tormentas, sino con palabras, ingenio y encanto. Era el dios que sabía que la inteligencia vale más que la fuerza, y la sonrisa más que la espada. Con el tiempo, los hombres lo adoraron como el protector de los viajeros, los comerciantes y los mensajeros. Los marineros invocaban su nombre antes de zarpar, y los poetas lo llamaban para inspirar su elocuencia. Era el dios del movimiento eterno, del cambio, del paso de un mundo a otro. Dicen que, incluso hoy, cuando el viento sopla entre los caminos vacíos y se escucha un susurro que suena a risa, es Hermes cruzando el mundo, llevando mensajes invisibles entre los hombres y los dioses. Dionisio.
Su historia comienza entre el trueno y la tragedia. Su madre fue Semele, una princesa mortal, y su padre, como tantas veces, Zeus, el rey del Olimpo. Cuando Hera, la celosa esposa de Zeus, descubrió la infidelidad, decidió vengarse con astucia. Se disfrazó de anciana y visitó a Semele, que ya esperaba un hijo del dios del trueno. Con palabras dulces y envenenadas, le dijo: «Si de verdad Zeus es tu amante, pídele que se muestre ante ti en toda su gloria, así sabrás que no te miente». Semele, inocente, hizo caso. Cuando Zeus vino a verla, le rogó que cumpliera un deseo, y él, sin pensar, juró por el río Estigia que lo haría. Entonces ella pidió: «Muéstrate ante mí como te muestras ante Hera». El dios palideció. Sabía que ningún mortal podía soportar su verdadera forma. Pero un juramento hecho por el Estigia no puede romperse. Zeus apareció rodeado de fuego, relámpagos y luz divina. En ese instante, el cuerpo de Semele se consumió en llamas. Pero antes de que su hijo muriera con ella, Zeus lo arrancó del vientre y lo cosió dentro de su propio muslo, para protegerlo hasta que estuviera listo para nacer. Y así, tras un tiempo, Dionisio nació por segunda vez. Por eso lo llamaban el 2 veces nacido, hijo del rayo y del vino. Hera, sin embargo, no se detuvo. Llenó de furia a los hombres contra él, lo persiguió, lo volvió loco, y Dionisio vagó por el mundo sin saber quién era. Creció entre montañas y selvas, criado por ninfas y sátiros. Allí aprendió los secretos de la vid, el poder de fermentar la uva y liberar el espíritu del hombre. El vino fue su regalo a la humanidad. Una bebida que no solo embriaga, sino que rompe las cadenas del alma, haciendo que los mortales olviden el dolor y sientan, por un instante, la alegría de los dioses. Con él nació también su corte. Las Ménades, mujeres que danzaban poseídas por el éxtasis. Y los sátiros, criaturas mitad hombres mitad cabras, siempre riendo y tocando flautas. Juntos recorrían los montes, entre risas, música y locura, celebrando la vida con una pasión salvaje. Donde Dionisio pasaba, la tierra florecía y los hombres reían. Pero donde lo rechazaban, llegaban el caos y el delirio. Porque Dionisio era el dios que exigía ser aceptado, el que pedía que el corazón se abriera a lo desconocido. Así sucedió en Tebas, su ciudad natal. El rey Penteo, sobrino suyo, se negó a reconocerlo como dios y prohibió sus ritos. Dionisio, disfrazado de extranjero, llegó con calma, con una sonrisa serena, y habló con el rey. «Ven, Penteo. No temas lo que no entiendes. Ven y mira cómo celebran las mujeres de tu pueblo». Cegado por la curiosidad y la soberbia, Penteo aceptó. Dionisio lo llevó al bosque y lo hizo vestir de mujer, para espiar a las Ménades sin ser reconocido. Pero cuando ellas lo vieron, enloquecidas por el trance divino, creyeron que era una fiera y lo destrozaron con sus propias manos. Y mientras el bosque se llenaba de gritos, Dionisio observó con lágrimas en los ojos. Porque no deseaba el dolor, sino el despertar, quería que los hombres entendieran el poder de lo sagrado y los límites de la razón. Dionisio no era solo un dios de la bebida. Era el dios de lo que rompe las fronteras, entre el hombre y el dios, entre la cordura y la locura, entre el cuerpo y el alma. Donde él llegaba, los hombres se despojaban de máscaras, de miedos, de juicios. Y en esa locura encontraban algo más puro que la sensatez, la verdad interior. Por eso también fue el dios del teatro, donde los mortales representaban pasiones, dolores y alegrías que los unían a los dioses.
En cada actor que se ponía una máscara, Dionisio estaba allí, recordando que todos jugamos papeles en el gran drama del mundo. Zeus, al final, reconoció su poder y lo llevó al Olimpo, donde ni siquiera Hera pudo negarle su lugar. Dionisio fue recibido entre los 12 dioses, con una corona de hiedra y un cáliz de vino. Y desde entonces, cada fiesta, cada danza, cada carcajada que desafía al dolor, lleva su espíritu. Los antiguos decían que cuando la vid crece entre las piedras, es Dionisio quien la guía. Y que cuando el corazón humano arde de alegría sin motivo, es porque su espíritu anda cerca. Así terminaron las historias de los grandes dioses. Seres de fuego, de mar y de viento, cuyas pasiones dieron forma al mundo y cuyo poder aún resuena en el alma humana. Desde el trono de Zeus hasta el cáliz de Dionisio. Desde la sabiduría de Atenea hasta la furia de Ares. Cada dios dejó una huella eterna, un eco que todavía vibra en los corazones de los mortales. Dicen que el Olimpo ya no se ve desde la tierra. Pero en cada tormenta, en cada ola, en cada chispa de inspiración o en cada sonrisa de amor, los antiguos aún susurran sus nombres. Porque los dioses nunca se fueron. Solo aprendieron a vivir dentro de nosotros. Si las leyendas del Olimpo te han fascinado, recuerda dejar tu like, compartir este video y suscribirte para seguir explorando conmigo los misterios y mitos del mundo antiguo. Hasta la próxima historia.